Шудтэм учыр кылдӥз толон ӝытазе. Матысь коркаосын улӥсьёс рос-прос ваньзэ валаса но ӧз вуэ. Лэсьтӥськонын котьку но ӵаш потто. Оло, солы луыса но секыт бетон борддорен согем егитъёсты дыраз утьыны ӧз быгатэ. Соос пачкаса ӝуказы. Татын шудтэм учырын бырыны шедизы кык кузя егитъёс. Кыкназы ик Ижкарысь одӥгаз лэсьтӥськонъя колледжын дышетскись студентъёс. Интыяськизы вал соос татчы кӧня ке нуналлы гинэ, кӧня ке табыш поттон вылысь, но подрядчиклэн янгышаменыз гуысь потыны ӧз ни кылды. Ижкарысь Устинов ёросысь следствиосъя ёзэт эскеронъёс радъям улсын тодмо луиз: егитъёс уже кутэмын огкыл гожтытэк. Лэсьтӥськон удысын ужаны чаклам куронъёс уг быдэсъясько вал. Студентъёсты урамысь кутӥзы шуыны луоз. Та учырын янгыш мултэс ужкагазъёс гожъямъёслэсь пегась, коньдон шыръяны тыршись подрядчик. Абсолютно не квалифицированный, то есть никакого договора, никакой техники безопасности, соответственно, тоже не производилось в данный момент. И сам работодатель, кстати, он тоже как бы работает неофициально у этой фирмы. То есть у него есть экскаватор в собственности, он тоже также пришёл: «А можно я у вас поработаю?» Да, пожалуйста, вот таким образом. Следовательлэн верамезъя, кыкез ик пияшъёс Балезино ёросысь вал. Огез тодмамын ни бордысьтыз шедьтэм паспортэзъя, мукетсэ тодман ужрадъёс азьланьтӥсько. Элькунысь ужъя кун инспекци ивортэмъя, туэ гинэ 12 адями уж дурын бырыны шедизы. Тужгес но кышкытлыко удыс котьку сямен лэсьтӥськонын. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.